Naaruga kukora norya aine amate, ku yaaba yaahika aha yaabugana emotoka egi ei baatwara yaagiteera yaagwa omuri egi we yaafeeraho. Enyama yaasigara n'ahari piki mwana. Warayi mutugyereze obutero ampusi twagara ampusi nanye ndi wa boda. Nyowe namumanya nowe ari musanju. Wa motoka yairuka twamugoba yakora ki yatutsiga. Mbwenu twamuteera omutero apusi. Egi accident tigw'okubanza kuba aha. Abantu baingi amagara gaabo gafeereire aha kandi tutwire nituhandiika nk'abeebembezi okurugira kimwe kora n'orya okurugira kimwe kuhika aha mahirire. Ogu omwanya gwona oru oruguuto rwona nirwetaaga ohambuzi. Aba UNRA twabahandiikire emirundi etari ahansi y'eshatu kubagambira kwonka abakora n'orya bakaziteekaho kwonka hati ogu omwanya gukatsigara aha gutariho hambuzi. Hariho amashomero nk'ataano aha, hariho secondary, hariho technical, hariho primary, hariho Kadogo Polytechnic, hariho ebarakisi, hariho trading centre. Mbwenu ogu omwanya gwo nigwetaaga hambuzi gwona kurugira kimwe aha ka small gate aha kukakora okugyendera kimwe kuhika aha weigh bridge then kibaase kukyendeeza speed abantu bareke kufeera aha.